Nyiricubahiro umukuru w'igihugu cacu Burundi uno munsi yabandanije za nyigisho ariko araha abarundi ku nzego zitandukanye, inyigisho zo kumenya igihugu, inyigisho zo gukunda igihugu kugira ngo bikunde tugiteze imbere. Uno munsi rero yahuye n'abanyengozi, ni ukuvuga abaserukira abandi, abari mu nzego zitandukanye basanzwe bavuka muri no ntara, kugira ngo baganire ibijanye n'igihugu, ibijanye n'iterambere. Ati rero uno munsi nje ngaha kugira ngo ndabahe umushinge w'iterambere. Baganire rero ibijanye n'akahise kabi kaciye mu gihugu cyacu Burundi, kahise kajanye n'amacakubiri, kahise kajanye n'igihugu cubakiye ku bubeshi. Ati rero nje ngaha kugira ngo tudugire ku mushinge wubatswe na nyakwigendera sogokuru w'abarundi, umushinge w'amahoro, umushinge w'umutekano, kugira ngo duhebe twanduruke dukore ibikorwa by'iterambere. Aha yabahanuye ati mwebwe nimwe mubwirizwa kwifatira ingingo, mwebwe nimwe mubwirizwa kumenya akari mu bwina bw'umutima wanyu, kugira ngo mwigire inama, mufate ingingo, muhindure ingendo, gutyo mumenye igihugu kandi muheze mugikorere. Aha nyenicubahiro umukuru w'igihugu arasaba ko abanyengozi canke abarundi bose babwirizwa kunywana nyakunywana, kunywana atari gusigana inkore ku maso, kugira ngo bikunde cyo duja mu bikorwa by'iterambere, ibikorwa tujana twese kugwanya ubukene, gutyo ntihagire umurundi asubira kwidoga ati burya igihugu cacu kiratunze. Ati mugabo ni vyiza ko abarundi mwo bimenya, hanyuma mukakibungabunga mukagikorera. Ati nta munyamahanga azoza guteza imbere igihugu cy'u Burundi, igihugu cy'u Burundi kizoteza imbere na beneco. Ati nico gituma mubwirizwa gufata ingingo, mukagira umuzirikanyi ubona, mukabungabunga itunga ry'igihugu, mukirinda amacakubiri, mukirinda wandya wangura, mukirinda guhendana, mukirinda gusesagura itunga ry'igihugu, mbese mukirinda no kurya ibiturire.